things that when they completed all these things, they pleased God. It was pleasing to God. Amen. Primero construían un altar. They would build an altar unto God. Amen. También traían la palabra de Dios al pueblo. They would bring the word of God to the people. Amen. Tercero, el sacerdote se tenía que consagrar antes de entrar a la presencia de Dios. The priest had to consecrate himself before entering into the presence of God. If not, there was consequences. He could die in the presence of God if he was unclean. Amen. Él podía morir en la presencia de Dios si él no estuviera limpio. Amen. Por eso les ponían una campanita, como decía el hermano el otro día, en sus vestiduras. Y si veían que la campanita ya no sonaba, estaba muerto. Lo jalaban con una soga. Estaba amarrado, ¿verdad? Para entrar. So if he was unclean and the bells on his skirt would stop making noise, they knew he was dead, because he was unclean before the presence of God, porque estaba impío delante de la presencia de Dios. La cuarta cosa que vemos es que el sacerdote traía un sacrificio. The fourth thing that the priest would do is he would bring a sacrifice unto God. Quinta cosa, intercedía por el pueblo de Dios. The fifth thing he would do, he would intercede for the people of God, por los pecados del pueblo de Dios. La sexta cosa que hacía es encendía el fuego en el altar para quemar el sacrificio. The sixth thing he would do is he would light a fire on that sacrifice so that it would burn unto God. Amen. Y después de todo eso, de todo lo que hacía, lo que pasaba es que subía un olor agradable a Dios. And after all that he did, an incense, a sweet incense would rise unto the presence of the Lord. Amen. Entonces, primeramente el sacerdote construía un altar. Amen. Entonces es necesario, varón, que tú construyas un altar delante de Dios en tu hogar. It is necessary for every man of God to build an altar unto God in their home. Amen. Voy a leer la escritura Génesis 8:20 al 21. I'm going to read Genesis 8:20 and 21. En español dice: y edificó Noé un altar a Jehová, y tomó de todo animal limpio y de toda ave limpia, y ofreció holocausto en el altar, y percibió Jehová olor grato. Amen. And in English it says, and Noah constructed an altar before the Lord, and he took every clean animal and every clean bird, and he offered sacrifice unto the Lord. And a sweet incense went up to the presence of the Lord. Amen. Entonces es necesario, hermanos, que edifiquemos un altar en nuestro hogar. Amen. It is necessary for us to construct an altar in our home. Tal vez siempre has tenido un altar en tu hogar. Gloria a Dios. Que Dios te bendiga. Amen. Maybe you have always had an altar unto God in your home. Praise God. The Lord bless you. Amen. Qué bueno. Pero si lo tenías y se ha derrumbado, es tiempo de reconstruir ese altar. Amen. If you had one and it has fallen apart, it's time to rebuild that altar unto the Lord. Amen. Y cómo se puede haber derrumbado es que ya no oras como antes, ya no ayunas como antes, ya no buscas la presencia de Dios como antes. How could it have fallen apart? Maybe you don't pray like you used to. You don't seek God like you used to. You don't fast like you used to. You don't hunger for His presence. No tienes esa hambre para su presencia, para estar en su presencia. Pero es tiempo de reconstruir ese altar para Dios en tu hogar. It's time to rebuild that altar for God in your home. Amen. Alabado sea Dios. Amen.
La segunda parte, el sacerdote traía la palabra de Dios al pueblo. Amen. The priest would bring the word of God to the people. Nehemías 8:2 dice, y el sacerdote Esdras trajo la ley delante de la congregación, así de hombres como de mujeres, y todos los que podían entender el primer día del mes séptimo. Amen. Nehemiah 8:2 says, and the priest Ezra brought the law before the congregation, to children, to men, to women, to all that could understand, the first day of the seventh month. Amen. Entonces los sacerdotes traían la palabra de Dios al pueblo. The priest would bring the word of God to the people. Varón, es tu responsabilidad de traer la palabra a tu familia. Man of God, it's your responsibility to bring the word of God to your family. Si eres madre soltera y no hay varones, entonces tú te conviertes en la sacerdotisa real. Amen. Amen. If you are a single mom, there's no man in the home, then you are the royal priestess. Amen. Es tu responsabilidad. Amen. Tienes autoridad sobre tus hijos y es tu responsabilidad enseñarles la palabra de Dios. Amén. Gloria a Dios. Puedes tener estudios bíblicos, you can have Bible study, o Amen. simplemente como le hacía mi mamá y mi papá. Cuando pasábamos, decían, mijo, ven, lee esto. Y nos enseñaban la escritura y nos decían, ¿entendiste? Y nosotros sí, ok. O sea, era una manera muy sutil de que tuviéramos la palabra en mente. You can have Bible studies, or you can do like my mom and dad used to do. When we were walking by, they would just say, come here, son, read this. And we would read the scripture, and they'd say, did you understand what it says? Yes. So it was a very subtle way for us to get to know the Word of God. Amen. Amen. Praise the Pero Lord. qué hermoso es cuando los padres, lo mejor que tú puedes darle a los hijos no es una herencia, es la palabra de Dios, el camino de Dios. Amen. The best thing you can give to your children is not an inheritance, it is the Word of God, that they know God and that they know how to follow God. Amen. Gloria a Dios. La tercera cosa que hacía el sacerdote es que se consagraba antes de entrar en la presencia de Dios. The third thing the priest would do is he would consecrate himself before entering into the presence of God. Primera de Samuel 16:5 dice, él respondió, sí, vengo a ofrecer sacrificio a Jehová, santificaos y venid conmigo al sacrificio. Y santificando él a Isaí y a sus hijos, los llamó al sacrificio. In English it says 1 Samuel 16:5, and he responded, yes, I come to give sacrifice to God. Be ye sanctified and come with me to the sacrifice. And he sanctified Isaiah, Isai, and his children, and they all went to the sacrifice. Amen. Entonces es necesario consagrarte antes de llevar tu ofrenda a Dios. It is necessary to consecrate your life before giving that offering before God. Amen. Amén. ¿Qué es la consagración? Es alejarte del pecado del mundo y acercarte a Dios y a su santidad y a su voluntad. What is consecration? Is simply just getting away from the world, from sin, and aligning yourself with the will of God. Amen. Pero ¿cómo te vas a consagrar? How are you going to consecrate? Amen. Let's just say, for example, that the presence of God is over there and I'm here. Y yo estoy aquí y allá está la presencia de Dios. Para consagrarte tú tienes que saber cómo te ataca el enemigo. To consecrate your life, you have to know how the enemy attacks you.
and he attacks first in your mind. Primero ataca la mente con diferentes espíritus, with different spirits. Espíritu de ira, espíritu de celo, espíritu de depresión, espíritu de hablar de la gente. Amen. He attacks by different spirits, spirits of anger, spirits of depression, spirits of hatred, spirits of, talking about people or making them feel bad. Amen. Pero por eso la palabra de Dios dice que debemos tomar cautivo todo pensamiento a la obediencia a Cristo. That's why the word of God says we are to take captive every thought unto the obedience of God. Yes. Entonces, si yo me quiero acercar, I'm wanting to get close to God and I'm taking steps, and then comes the spirit of hatred attacks my mind with a thought of hatred. And I have to recognize not every thought that comes into my mind is my own. Tengo que reconocer que no todo pensamiento que viene a mi mente es mío. Entonces me acerco a Dios, viene la ira, la tomo cautiva y la reprendo en el nombre de Jesucristo. Spirit of anger comes into my mind, I take it captive and I rebuke it in the name of Jesus. Spirit of lust, I rebuke it in the name of Jesus. Espíritu de lascivia lo tomo cautivo y lo reprendo en el nombre de Jesucristo. Y así me puedo ir acercando a la presencia de Dios. Todo pensamiento cautivo y reprendido. Every thought captive and rebuked in the name of Jesus. Es algo muy importante que se me hace que necesitan aprender los cristianos, que no todo pensamiento que viene a tu mente es tuyo. No lo aceptes. Si reconoces, ¿por qué estoy pensando eso? Tómalo cautivo y repréndelo. It is very important for every Christian to know that not every thought that comes into your mind is of your own. Amen. You have to recognize, why am I thinking that? That's not, in my character. I would never do that. So you have to take it captive before it starts, working and ending up in your heart, and rebuke it in the name of Jesus. Amen. Es todo parte de la consagración. Amén, hermanos, porque si no tomamos los pensamientos cautivos, no vamos a poder crecer y avanzar. Amen. If we do not take our thoughts captive, we will not be able to grow and advance in the kingdom of God. Amen. And like there's a saying in English, practice makes perfect. La práctica me hace perfecto. Amen. Y tiene mucho sentido porque hasta en lo natural, cuando yo era niño, yo le podía pegar, por ejemplo, a ese poste con una piedra. ¡Pum! Le decía a mi hermano, ¿crees que le pego otra vez? Le decía, no. ¡Pum! Me pegó otra vez. ¿Crees que le pego otra vez? Pero la práctica que yo tenía, por eso yo podía. Amen. When I was little, I could hit, a tree far away, and I would tell my brother, "You think I can hit it again?" And he would say, "No," and I'd hit it again. "You think I can hit it again?" He'd say, "No," and I'd hit it as many times as I wanted. I could hit it, but it was practice, practice, practice. Practice makes perfect. Amen. La práctica te hace perfecto, y por eso tenemos que practicar y tomar esos pensamientos cautivos. Amen. La cuarta cosa que el sacerdote hacía es que llevaba el sacrificio delante de Dios. The fourth thing the priest would do is he would bring the sacrifice before God. Amen. Levítico 16:8 dice, y saldrá al altar que está delante de Jehová y lo expiará y tomará de la sangre del becerro y de la sangre del macho cabrío y lo pondrá sobre los cuernos del altar alrededor. In English it says Leviticus 16:8, and he shall go out before the altar before God, and he will make the sacrifice, and he shall take the blood and the blood of the goat and the bull, and he shall put it before the horns of the altar of God. Amen. El sacrificio es esencial para que Dios sepa que tú llevas las cosas en serio. Sacrifice
is important so that God knows that you're serious. Amen. Que Dios sepa que vas en serio. Por eso es que cuando la gente empieza a ayunar, a orar, que ve cambios en su vida espiritual, porque Dios sabe que vas en serio. That's why when people start praying and fasting, you see changes in their life because God knows they're serious. He knows they want to get close to Him. And God says, if you take a step towards Him, then He will take a step towards you. Amen. Si tú te acercas a Dios, Él se acercará a ti. Amen. Entonces, varón, tienes que hacer un sacrificio por tu familia. Amen. Man of God, you have to make a sacrifice for your family. Amen. Y entonces tú verás los cambios, and you will see the changes in their life. Amen. La quinta cosa que hacía el sacerdote es que intercedía por el pueblo. The priest would intercede for the people of God. Amen. Como sacerdote te corresponde orar y interceder por tu familia, y hasta puedes interceder por todo el mundo por medio del Espíritu Santo. Amen. As a priest, it is your responsibility to intercede for your family. And through the Holy Spirit, you can intercede for someone throughout the whole earth. Amen. Números 16:46 dice, y dijo Moisés a Aarón, toma el incensario y pon en él fuego del altar, y sobre él pon incienso, y ve pronto a la congregación, y haz expiación por ellos, porque el furor ha salido de la presencia de Jehová, la mortandad ha comenzado. Amen. So the priest would intercede for the people, and it is our job as the priest of the home to intercede for our family. Es nuestro trabajo como sacerdote del hogar interceder por nuestra familia. Amen. El varón tiene una responsabilidad muy grande, una posición muy alta en la estructura familiar. The man has a very important role in the family structure. Amen. He is the head of the house according to God and the priest of his home. Es la cabeza del hogar según Dios y el sacerdote de ese hogar. Amen. La sexta cosa que hacía el sacerdote es encender el fuego en el altar. Amen. ¿Cuántos quieren encender el fuego en el altar de su hogar? Amen. The priest would light the fire in the altar. Amen. How many of you want to have that fire lit in the altar of your home? Amen. Ese fuego del Espíritu de Dios. The fire of the Holy Spirit of God. Amen. In your home. Amen. It is possible. Sí es posible. Amen. Ha habido circunstancias cuando nos hemos puesto a orar, como que de vez en cuando tiene uno hambre y más deseo, más de lo normal que orar. Y una vez vino a la casa mi hermano y casi empezó a hablar en lenguas y dice, what are you guys doing here? Y, ¿qué están haciendo aquí? Era porque se sentía la presencia de Dios. Amén. La iglesia es un lugar donde se siente la presencia de Dios porque todos estamos reunidos con el Espíritu Santo, amén, y se siente la presencia de Dios. Pero tú la puedes sentir en cualquier lugar, en tu hogar, en tu trabajo, en el carro cuando vas manejando, amén. We feel the presence of God in church because there's many people here with the Holy Spirit, and when we worship together, that is attractive to God, amen, and we can feel His presence. But you can feel His presence at home, in the car, at work, wherever you are, as long as you are worshiping God, amen. Solo que estés alabando a Dios, eso atrae su presencia, amen. Dice la palabra de Dios que el Señor habita en las alabanzas de su pueblo. The Word of God says that He abides in the presence and the praises of His people. Amen. Y si haces todas estas cosas, va a subir un olor grato a Jehová. If you do all these things,
They will rise a sweet incense unto God. Amen. Como dice en Génesis 8:21, y percibió Jehová olor grato. In Genesis 8:21 it says, and God perceived a sweet incense. Amen. Varón, haz que suba un olor grato en tu hogar. Amen. Para Dios. Amen. Man of God, let there be a sweet incense rising from the altar of your home unto God. Amen. Amen. Antes había todo un ritual para agradar a Dios. Before there was a lot of rituals to please God, to please God. Amen. El altar era de piedra. The altar was of rock. Y ahora el altar es en tu hogar y en tu corazón. Amen. And now the altar is in your home and in your heart. Antes la palabra era la ley y ahora es por amor a Jesús que obedecemos su palabra. Amen. Before the word of God was law, and now it is because of the love of Jesus and what he did for us that we obey the word of God. Amen. El sacrificio era un animal limpio y ahora eres tú limpio. Amen. Amen. Before, the sacrifice was a clean animal, and now the sacrifice is you being clean by the blood of Jesus. Amen. Por la sangre de Jesucristo. Alabado sea su nombre. Antes el sacerdote intercedía por el pueblo y ahora tú puedes interceder por tu familia. Amen. Before, the priest would intercede for the people of God, and now you can intercede for your family. Amen. Antes la presencia de Dios estaba detrás del velo, detrás en el lugar santísimo, y ahora tenemos libre acceso a la presencia de Dios. Before, the presence of God was behind the veil in the Holy of Holies, but now we all have access unto the presence of God. Amen. Como dice Mateo 27:51, y he aquí el velo del templo se rasgó en dos, de arriba a abajo, y la tierra tembló y las rocas se partieron. In English it says, and behold, the veil of the temple was rent in twain, top to bottom, and the earth did quake, and the rocks did rent. Amen. Qué cosa tan increíble que ese velo que estaba grueso. Amen. No recuerdo qué tanto de grueso, pero eran pulgadas de grueso. Y se rompió por el poder de Dios. Amen. Y eso simbolizaba que ya no había una barrera entre el humano y la presencia de Dios. Ya podemos entrar libremente a su presencia. Amen. How incredible a thing that veil that was inches thick was torn in two from top to bottom. Eso es importante, de arriba a abajo, porque vino de arriba la presencia de Dios, el poder de Dios. It ripped from top to bottom because the presence, the power of God came down and ripped it. Amen. Inches thick veil. But the meaning was that now, before there was a barrier between us and the presence of God, and now we have free access. Amen. Tenemos libertad, acceso. Es nomás de decidir y de pelear en contra del enemigo que nos quiere alejar de la presencia de Dios. Now we just have to fight because the enemy wants to keep us away from the presence of God. Amen. Tenemos que pelear en contra del enemigo. La palabra de Dios nos dice que nuestra lucha no es contra carne ni sangre. Amen. The Word of God says that our battle is not against flesh and blood. Amen. Es en contra espíritus que no vemos. Amen. It's against spirits that we do not see, que nos tratan de influenciar en nuestra mente. They try to influence our mind. Amen. And they do. They do influence a lot of people. Amen. Sí influencian a mucha gente. La gente que no se da cuenta que ese pensamiento no es de ellos. Amen. The people that do not realize that that thought is not theirs, they get influenced because they believe
that is their own thoughts. Amen. Son influenciados porque piensan y se la creen que son sus pensamientos. Amen. Pero la verdad no es esa. La verdad es que nuestra lucha es en contra espíritus inmundos que no quieren que tú te acerques a Dios. Amen. Amen. Our battle is against spirits of darkness that do not want you to get close to God. No quieren que hagas la voluntad de Dios. They do not want you to do the will of God, porque quieren que tú termines en el infierno. They want you to end up going to hell just like they are. Igual que ellos, porque ellos no tienen salvación ya. Amen. They have no salvation. Y se quieren llevar con ellos a todos los que puedan. They want to take as many people with them as possible. Amen. Pero en esta tarde te digo, varón, retoma tu sacerdocio. Amen. Take back your priesthood. Amen. Y guía a tu familia en los caminos de Dios. And guide your family in the ways of God. Amen. Porque el tiempo se está acabando. Because time is running out. El velo ya se rasgó en dos. Tenemos libre acceso. No hay excusa. Amen. There's no excuse because the veil was torn and we have free access now. Amen. Y Dios promete siempre estar contigo. Amen. God promises to always be with you. Entonces no hay razón para temer. Dios promete estar contigo. Tú nomás tienes que reconocer que estás en una batalla y seguir adelante. Amen. God promises to be with you. There's no reason to be afraid. You just have to recognize that you are in a battle. Amen. And just go forward. And the scripture says in Deuteronomy 31:6. Esto dice Dios. Amen. This is what God says to you. Amen. Be strong and of good courage. Fear not, nor be afraid of them. For the Lord thy God, he it is that doth go with thee. He will not fail thee, nor forsake thee. En Deuteronomio 31:6, esto es lo que Dios te dice a ti. Amén. Esforzaos y cobrad ánimo. Amén. No temáis ni tengáis miedo de ellos, porque Jehová tu Dios es el que va contigo, no te dejará ni te desamparará. Amén. Entonces le dejo este lugar al pastor, amén. Pero los animo, hermanos. Estamos en una guerra, amén. We are at war, amén. Somos de Cristo, we are of Jesus Christ, y tenemos enemigos que son espíritus, amén. We have enemies that are spirits, y ellos te odian, they hate you, and they will always hate you. Siempre te odiarán, amén. Pero tú agárrate de la mano de Dios y Dios promete siempre estar contigo. Amen. Just hold on to the hand of God and He promises to always be with you. Amen. Así que varones, retomen su sacerdocio y guíen a su familia en los caminos de Dios. Men of God, take back your priesthood and guide your family in the ways of God. Amen. Dios los bendiga. Amen. God bless you.